Good afternoon, country people dem. We glad for join wuna for this last time for the week for Equinoxe Tori House. Wusai people dem wey dey di build Loum Market, dem don go? Na the big big question that wey people dem wey dey di use market for Loum side dey di ask am, as wey work for inside market e don stop. Inside tori for this afternoon, we go take wuna turn back for that side so for village for Liongo. We go so so talk this chapter for road for that place wey plenty accident dem don happen. We too, we go enter for Tole side, for quarter wey dem call am say Stone Quarter, for talk say wetin sotey now people dem wey dey di look out light, dem never so so pass for fix rope for cable for light wey e be throway for ground. All the one dem so, plus palava meeting dem wey bishop dem dey di so so get am for that side for Yaoundé, na im we go talk am this afternoon. Tori dem wey newspaper dem too dey talk, sabi say we go bring am for wuna. Big Pa talk, e tell we say wetin? Say any goat wey e hear say lion dey for corner, then e shidon, e dey only laugh, na for you for check the kind grass wey that goat e don dey chop am. I say any goat wey e hear say e dey so lion e dey for corner, then e no run, e dey only laugh na laugh, na for you for go check the kana grass wey that goat e don dey chop am. Na Big Pa talk that for this afternoon. I dey turn back small time. We glad for join wuna again for this side. Tori for this afternoon go start na for Moungo Division. Wusai people dem wey dey di build market for Loum, dey dey? Why wey the work for that market e don stop? Big big question wey all man e dey ask am, answer e no dey comot. Make we go for Loum side, we enter for inside the market, country people dem. Sotey now, business people dem for inside that side for Loum, dey di so so sell na for outside. Yes, dey di so so sell na for outside with their umbrella. Na market that wey normal normal dey be don get for di big market, but market e never so so finish sotey now wey we dey talk so. Wusai the people dem wey dey get for build the market dey dey? Mami dem, papa dem, business people dem wey dey di sell inside the market, dem sef sef dem don tire the chapter. Since wey market, dey say dey di make market, sotey now no man e never sabi side wey people dem wey dey get for finish that market, dem don run go. Market, dem don only leave am so, even zinc e no dey dey. People dem wey dey di make their business for market, dey di only make business for outside. Na im mean say when rain e fall, e knack dem, water enter for business thing dem. When sun e shine, e dry their skin, e dry too business. So people dem for Loum, dey di ask na question: wusai people dem wey dey di make our market store dem dey dey? Wusai dem don run go? Oga Mayor Guy Kouatté sef sef e don answer. E dey try for talk say wetin? Say the market e get some small thing, but anytime from now, market people dem, I mean say people dem wey dey di build that market, dem go surely turn back. Make we enter back for inside Douala here. Douala too, for place wey dem dey call am say Nkololoun. Na for there all people dem wey dey be di sell motor part, I mean spare part for motor, the place e no be ever dey so. DO for Douala too, e don waka lock all their store dem. You understand? E lock all their store dem. Na for sika wetin? Dem say the people dem wey dey di make business na for spare part for motor, dem say dem di ever lock road. Na for sika why that wey Oga DO for Douala too, e enter for inside the chapter. E say urban disorder, e no want am for inside place wey e di look out am. All the part dem so for motor wey wuna dey see am so, na that business people dem. As wey dem don lock their store wey e no dey dem, but time wey dem be di work, when you go for that place, according to wetin wey DO sef sef e talk for we, na different thing. Dem say that place, total urban disorder. Na im mean say you go see oil for motor, e don throway for on top coal tar. You go see place, all side na only spare part. Even place for motor sef for pass, you no fit pass for there. Na for sika why that wey DO for Douala too, e talk say wetin? Better say make e open the road. You dey see as wey road don clear now, no? The road e don clear fine, but before, you no fit see road as wey e dey free, for sika say that people dem for spare part, dem dey so so come shidon na for the place, dem dey make business. So DO don talk say, okay, than for wuna say make wuna send me for by force pension, Make na me I kam do am. Even as wey some business people dem dey talk say dem don talk for dem say make dem pay some amount for money, na for seka say dem never pay am, na why that dem don kam lock their business place dem. But the DO don talk say na palava for urban disorder. Dem say dem dey disturb people dem, dey disturb road. Na for seka why that wey dem don lock people dem store for that side so wey dem dey call am say Nkololoun. Na for New Bell side dey. Yes, plenty plenty trouble for that side. Inside the week, tori wey plenty people dem don talk am, we don enter back. People dem for Bois des Singes, wuna see am? Na people dem house dem that wey dem don level all thing for ground. All thing dem don level am for ground. Dem say dem dey for corner airport. Dem say aeroplane fit make mistake, e land for here, dey kill people, people their things. Wusai dem dey? These people dem dey so so cry sotey now for seka say dem don chakara their land, and dem dey talk say people dem dey kam chakara the land, dem make pacha, dem enter again for 6 kilometre inside their land. So all the people dem now dem dey cry. Dem dey talk say make Nkunkuma sef sef put yi mouth for the palava. Some one dem dey wey dem dey ask na question. One dem dey wey dem dey sleep na for side wey dem don already comot zinc like this one so. Sotey now, chop dem dey cook am na for outside. Mami pikin na on top chair for open air for outside e dey give bobby for pikin. Mami pikin no get bed for sleep again, place wey sun e no go dey touch am. See side wey mami pikin dey shidon. Na for seka say dem dey for corner airport. Mattress o, other cargo dem, people dem dey ask na question. Next week Monday, third term e go start. Pikin dem wey dem don chakara their house dem, wey their school thing dem dey for inside house, how dem go do? Question. One dem wey dem don chakara house wey certificate dey inside house, how dem go do? Another question. For seka say dem dey for corner airport. Yes, for seka say dem dey for corner airport. Na for why that wey dem chakara their house. Wuna dey see am? But the airport sef sef wey dem dey claim say aeroplane fit by mistake e land, e kill people dem for outside. The airport better dey follow yi? Make we see airport. Airport sef sef, better no dey follow airport when rain dey fall. Na yi that. Water no dey follow airport. Better e no dey follow airport at all at all. Place wey dem dey carry cargo dem, wey when aeroplane come, cargo dey pass pass. That place, when rain e dey fall, na different thing. You dey see am, no? When rain e dey fall, na different thing. Your cargo dem dey wet. If no be bag wey e no dey enter water for yi, all your cargo dem, water dey enter. Na yi mean say airport sef sef wey dem dey claim say dem wan look out airport, airport sef sef better no dey follow. I say better e no dey follow airport time wey rain dey fall. So we dey talk say make we big people dem, dem try for understand this kind of thing dem. E no fine say make you hurting people their heart for seka say when your own sef sef e no better, better say make you shidon quiet than for say you go dey chakara people their house dem for outside, wey your own house sef sef better no follow you. Better no follow you. When cargo dey enter so, all your cargo dey wet. When rain dey fall, when e come na day wey rain dey fall, forget, all your cargo dey wet. Yes, na inside airport that. Na airport that. Anyhow, na Cameroon for all we. 2035, Cameroon Oboso. Cameroon Oboso 2035. Nkunkuma sef sef don talk am. But Nkunkuma, we no fit go for before when we still get this kind of road dem for inside Cameroon. Yes, na road this for Liongo village, Buea. We no fit go for before 2035. We dey for 2018. Na road this wey dem dey so so use am. Motor dem all dem dey wan come join for one small place. Na yi that. Motor dem wan join for one small place for pass. How this one e fit dey possible? Make you sef sef tell we how this kind of thing fit dey possible, say 2035 we go go for before when we still get this kind of road dem for inside Cameroon. Main road, na national road eh, no be na any kind of road. National road. See for here, okada man dey almost move okada man for game for seka say motor dey wan thief. Na see, na the okada man be get for pass so, motor be get for pass for different side, but motor too dey wan run comot for inside hole. Na yi that, na the okada man that with the people dem. All yourself don throway for ground. We no fit go for before when this kind of road dem dey for inside Cameroon for 2018. Dem say 2035 na for emerge. Wusai? See the road dem, you dey see road? Big big hole with water. You fit go catch fish for inside that water now so for Liongo village. We dey talk na say make we gomna e open e eye, shine e eye. This kind of road dem no get for be for inside here. National road, na national road this wey wuna dey tell we say 2035 we get for go for before. Eh? See timber dem dey pass, dem dey pass spoil the road again, wowo the road again. But wuna dey tell we make we dey shidon quiet dey look place. People dem wey dey use road, make wuna tell we as wuna dey suffer for that road. We dey waka only for sika say make we touch because we small motor people. We dey waka for corner, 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 corner wey no dey for pass. So we dey beg council, make council help fix we the place. No, no, wey na only Cameroon government. Make council come help we fix the place. Because plenty people don get accident wey don lost their foot dem. Wey no correct. We are almost go for here now because of the condition of the road. All of us, so the one thing na track. My brother, wey the road dey so, I no know how I fit talk because the road dey so, e dey worry we. For night, you dey wan come so, camion dey follow you come for your own side wey no dey wey you fit waka. For night, e be risky for here. E be for afternoon sef so. So my brother, e be fall for here the other day for here wey e nearly broke yi foot. Wey na only because say camion follow yi come for your own track. So we dey try for beg government, say make government try see into our own problems. Try for help we fix the road so that we go get better way for the waka. Because without movement, we no fit survive. Yes, we go go for that side for Stone Quarter for Tole. I dey salute all people dem for Tole. Dem dey call am whether na small London o, na small America o. We dey salute all wuna for that side for Tole. Stone Quarter. Na current rope that. Yes. Na rope that for current wey e don throway for ground since. People dem for current, people dem wey dey look out light for country, all side sick dey follow dem. I say all side sick e dey follow dem. Na high tension rope that wey e dey waka for ground. You dey see am? Current dey so so pass for that rope, but the rope e dey empty. Dem want am say make person e come die for dey. When person e go die now, dem go come with win won, win won, win won. Dem come for come carry the person. See rope, current dey pass for dey. See electricity pole as wey e don fall jengu sotey e pass yi, e dey only kneel na for on top man house. Na man front door that wey pole don go tanap. When na some small breeze pass, for sika say old age don first catch pole wey no dey, pole e throway, rope on top yi, e dey waka for road like say e too e get right. Na small pikin their foot dem that. Big people dem, dem dey pass for corner dey. When current e shock man now so for that place, dem go talk say wetin? Dem go talk say dem no be sabi. And dem dey see am, dem dey enter for inside the quarter, give bill for people dem make dem go pay. But sotey now, dem never fit for do am. Na wetin? Wuna wan hear say people dem don die? Or na how? We no dey fit for understand wuna again. We no dey understand work wuna dey work. Pole e go fall, rope e go dey waka so, empty pole, empty rope with current for dey, wuna leave am. This one tanap for man e front door. See pole as wey e tanap. E don fall jengu. E dey rest e skin on top different man e front door. Wuna dey look am. Wuna sabi na for go give bill make dem pay am. Even when wey be light e no dey, wuna go come again with bill say make dem pay rent for meter wey dem carry am. Make people dem for Stone Quarter talk for we for Tole. Even pikin wey dem wan waka fine, wey dem no be able to waka fine, e fit pass through the cable. E fit shock some pikin na, e cause na disaster. Even for big, even for small pikin, even for mami, even for papa. So we dey now for this situation, so we no be safe. So we dey beg some people say at least make dem show up, do something. Anybody, even motor, no be safe, anything. While we wey dey pass. So after that time, e draw down a lot of cables dem and all of dem give current. So from that time, the authorities, dem never pass around to do the work. So you see am so, e don pass 1 week wey e dey down now. Sabi say this high tension rope wey fall for that side so for Tole, for Stone Quarter, e no worry na only for other people dem, even business woman, e don make am business no dey go again for before for before. Make we hear yi. Wey be in charge of electricity for Cameroon. Make dem come help for move the pole. Na breeze, we know say na breeze can carry am, na natural disease. E can carry am. E destroy our roof. We dey even struggle to fix am, our business place. All this time, I cannot fix my home because of my business, for the sake of people dem wey dey stay and pikin dem wey dey run around, make dem come move this pole. Because we no fit dey sleep with this pole. Too many fire, too many fire. Yesterday, SONEL come sef, we even beg say make dem even come move am, dem just pass like that and go. We beg say make dem come move am because e fit be dangerous for we wey dey sleep for now. We no know where fire fit come. Very good. So we dey talk for big people dem for that side for wey dem dey lookot light for Buea side. Make dem go do their work. Make dem no wait sotey person die before dem carry win one win one say dem dey go carry die body, then dem try for work the work quick quick. Wuna go do the work, work dey wait wuna. Make wuna no shidon for office, air conditioner dey knack wuna. Wuna shidon for on top chair dey turn turn A1, A2. Wuna go work work for outside. Make we take wuna go for Mvangan. Na some other trong tori things wey pass too for inside the week. Na trong breeze, no be na any kind of breeze. The breeze e be get mind. Apart from say e chakara house dem wey dey make am potopoto, e throway planti dem for ground, wey e make business people dem for that side for Ndege, for inside Mvangan subdivision, for hear bad. The breeze, e no only suffer the people dem na suffer am so. You understand? E move all thing for game, block dem, all the house dem broke am. Even for inside bush, coffee dem throway am for ground. More than 150 people dem don shidon now so dem no get house. Zinc, e carry am go. E no left no one thing for back. I say the breeze get mind. Even inside Papa God yi house, e no give sorry heart. I say the breeze enter for Papa God yi house, e talk say Papa God go do wetin? E move all zinc for on top church. E no fear Papa God yi house. You dey see am? Sotey DO sef sef for that side for Mvangan, e be comot, Amadu. Oga Amadu sef sef e comot. E come for come use e own krokro eye for chop Christmas, for see wetin wey breeze e don do am. Very strong breeze, no be na the kind of play play breeze. So the people dem now so dem dey beg all good people dem like Nadine, Babila, even Zephyrin sef, make all dem dey join money, dey check as wey dem go give money so that dem fit build their house dem back. So the people dem dey beg say way no dey dem. Na strong breeze wey e pass for Mvangan. I say the breeze, e wipe all thing, e move all thing for game. You understand? Now make we talk palava for school. Sabi say school e go start for Monday, if I no make mistake. Me, I no dey make mistake. Third term e get for start. You get primary school pikin dem wey dem no be even first get holiday for Douala side here. Na yi wey people dem dey ask am say why dem get for dey worry primary school pikin dem. Dem say dem dey teach dem arithmetic, dem dey teach dem English. Na so college pikin dem too wey dem dey write exam, no be na only for government bilingual school for Deido. Even other school dem, dem too dem no get holiday. All the 2 weeks dem dey na for inside school, dem dey learn book, dem dey learn book. Dem want for see say make dem meet up with the thing dem wey dem fit catch am for, dem fit meet up am for exam. Sabi say third term e no over plenty, and this school pikin dem, dem get for learn plenty. One day wey dem dey write exam, dem get for learn plenty so that when exam come, dem no go talk say teacher or pli madam e no be teach dem fine fine. Na for the pikin dem now so for put their head for book. But sabi say all the holiday class wey dem give am for the pikin dem, primary school pikin dem, dem say na PTA o. E mean say money, school pikin dem, dem be dey pay money for dem say make dem enter for school. And for primary school for Douala here, dem teach dem plenty na for inside chapter for arithmetic and English. Then college people dem, dem be get their own. Sabi say college, dem dey write GCE, dem dey write probatoire, dem dey write baccalauréat, dem dey write French people, French exam dey plenty. You understand? French exam dey plenty. You get CAP, you get D1, you get D1, you get D1. So all thing dem go write am. Make we talk the chapter for meeting too for bishop. Sabi say bishop dem for that side inside Cameroon, dem dey for their number 43 ndongamen for Yaoundé side dey. And this ndongamen for Yaoundé, all thing wey dem dey talk inside, dem dey prayer say since na time for Mama Mary, dem dey prayer say make Mama Mary and even Papa God, Papa God the pikin Jesus, make all dem dey join come down come helep Cameroon for this chapter for Northwest and Southwest. Grand Atango be don waka go for Northwest, e don waka go for Southwest, but sotey now, no nothing no dey pass. The place e just dey some kind of way, some kind of way. Grand Atango don carry peace plan go for that side for Northwest, e carry peace plan go for Southwest. So na all the one dem wey bishop dem sef sef dem dey shidon prayer. The bishop dem sef sef dem dey talk say e dey like say ngomna style wey e di wan use am for lookot the palava, e never be na the correct style. So dem di talk say make governor try for check again another style wey e fit use am, so that last last problem wey e dey for Northwest Southwest, something e fit last comot say peace. Dem say make governor shidon talk true true talk with people dem, whether na the one dem wey dem don catch dem wey dem say dem wan for divide place, or na the one dem wey dem don catch dem wey dem talk say dem be di helep, say make dem bring all that people dem shidon for one table, say the different different talk wey the people dem go talk am, e fit helep make peace e turn back for country. Sabi say as wey we dey talk for this side, even Mancho BBC and some other people dem, na today wey dem don enter for court. We go surely turn back for give wuna tori for concerning Mancho BBC e court case today, whether dem get for put yi for ngata o and the other people dem. We go try for talk for wuna as wey tori e dey continue for Equinoxe Tori House. Make we talk small ndamba small. Man, na the more talk small ndamba. Sabi say we small pikin man football team, na dem dem don take cup for small pikin ndamba for inside Central African zone. We be get Democratic Republic of Congo, we be get Chad, we be get Congo, we be get Sao Tome and Principe, we be get even Cameroon sef sef wey be happen this thing. So Cameroon e be knack Democratic Republic of Congo na 1-0. You understand? Na only one goal wey Cameroon e use am for knack Democratic Republic of Congo before dem take this their cup. Sabi say na the number 2 time wey we small pikin man football team na under 17. E mean say dem never get 17 years. Na the number 2 time wey dem dey take the cup, and this time na Cameroon e be dey happen am. Na for seka why that wey you see Oga Minister for Sports and Physical Education, Dr. Pierre Ismaël Bidoung Kpakt, yi sef sef be dey dey with big man for UNIFFAC, person wey dey lookot all the UNIFFAC chapter arrangement for inside Central African zone. So dem ndamba pass yesterday, and na we own country people dem, Cameroon under 17 ndamba team, na dem sef sef dem knack their own people dem wey dem comot for Democratic Republic of Congo 1-0 before dem take that cup inside we country. So na so country dey for this number 5 day for inside the week. Make we enter for tori wey newspaper dem sef sef dey talk am. The Guardian Post wey dey for outside, e talk say Nkunkuma na man wey e dey go for e normal place, e bring back all people dem wey e don dey use am. Yes, dem say Nkunkuma e don go carry the same people dem wey e don dey use am as wey e give appoint for Senate people dem yesterday. So so for inside The Guardian Post wey dey for outside, you go read tori wey e concern palava who dem? Palava people dem wey dem call am say Northwest Southwest. As wey Archbishop Kleda yi sef sef e don talk say make governor e try for shidon e talk true true talk for say make this palava for Northwest and Southwest e calm down. Dem say school pikin dem sef sef for that side so for Government Technical High School for Nkambe, dem dey for on top principal head o. Na wetin principal don do? Make wuna enter for The Guardian Post, wuna go get answer. Then dem dey try for tell we say some of we country people dem wey dem dey for German e country, dem sef sef dem don give dem ngata. Dem go shidon for inside ngata sotey sotey sotey. Na wetin dem do? Guardian Post e get all that answer inside. So make wuna sabi say other tori dem dey wey The Guardian Post e carry am today. Make we enter now so for inside The Post Weekender wey dey for outside. The Post Weekender e tell we say wetin? Say Atanga Nji chook nzolo for Cardinal Tumi and Monseigneur Kleda. Yes, e chook dem big big nzolo. Na for sika wetin dem talk that one? Dem say Atanga Nji come for Douala for sika say e sabi say the two people dem, dem dey for Yaoundé for ndongamen wey e concern all bishop dem for that side. And dem say e come make am make chief dem sef sef dem sign support for say make Nkunkuma e enter back for vote for 2018. So so for inside the same chapter, you go read tori wey concern fon for that side for Batibo wey dem talk say dem catch yi for border for Cameroon. E be wan run na for sika wetin? Tori dey. Palava Mayor Ekema Patchy sef sef and palava certificate wey university be give am, then e dey too for on top The Post Weekender wey e dey for outside. Other small small tori dem, even one dem wey Kamamburu dem wey dey kill dem for that side for Belo, all that tori dem dey for inside The Post Weekender wey e dey for outside. Nouvelle Expression sef sef, strong number for dey today. E enter na for chapter for senator dem wey dem give dem appoint. Yes, dem talk say Oga Nyat e dey so so waka like some yaw. Oh boy, Oga Nyat e di so so waka. Even as wey plenty people dem be di make the tumbu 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 say Oga Nyat, dem go surely move yi for game. Lai lai, Nkunkuma bring yi back, and all man e di talk say e dey like say dem fit so so put yi again like president for all other senate people dem. So so for inside Nouvelle Expression, you go read tori wey e concern palava this UNIFFA competition wey Cameroon be happen am. Nouvelle Expression talk say na Cameroon dem be the best under 17 man football team for inside Central African zone. This one na after wey dem knack DR Congo 1-0 for dem for take cup. Tori dey dey for Nouvelle Expression. If you never read am, just go enter for your own side, buy your own, read am quiet quiet. Plenty other thing dem dey dey for inside. Make we enter now so for inside Mutation too wey dey for outside today. Mutation wey dey for outside, palava people dem wey dey give dem appoint for senator. Mutation e tell we, e show we the one dem wey no man e no be ever expect say Nkunkuma go so so left dem for dey. Yes, Mutation e tell we say na the surprise wey Nkunkuma e give am for all man as wey e give appoint for senate people dem. Why dey put all that photo dem for that people dem for dey wey dey give dem appoint? Mutation for inside e get the answer why wey all dem na surprise. So so for inside Mutation, you get other tori dem wey you fit read am for Mutation wey dey for outside. Palava project dem for inside country wey dem never finish am, work wey dem get for work wey dem never finish am, and other small small thing dem. Mutation wey dey for outside e get all that tori dem for inside. Na so we see country for this number 5 day for the week. Na so we kombi dem for newspaper dem too dey see am. Sabi say Pidgin News Debate e di come for Saturday, 12:30 sotey for 1:30. We go come back for come talk all the strong tori dem wey e pass inside the week with our stranger dem. So if you be don miss all tori for inside the week, you no go miss am all. For seka say for Saturday, we go turn back for look inside some of the strong strong tori dem wey e pass for inside the week. That one na for Pidgin News Debate, 12:30 sotey you knack for 1:30. So, country people dem, I wan talk say you wey dey on top. Equinoxe Télévision, au-delà de l'image, nous rendons compte. E don answer, e dey try for talk say wetin? Say the market e get some small thing, but anytime from now, market people dem, I mean say people dem wey dey di build that market, dem go surely turn back. Make we enter back for inside Douala here. Douala 2, for place wey dem dey call am say Nkololoun. Na for dey all people dem wey dem be di sell motor part, I mean spare part for motor, the place e no be ever dey so. DO for Douala 2, e don waka lock all their store dem. You understand? E lock all their store dem. Na for seka wetin? Dem say the people dem wey dem di make bonnet na for spare part for motor, dem say dem di ever lock road. Na for seka why that wey Oga DO for Douala 2 e enter for inside the chapter. E say urban disorder, e no want am for inside place wey e di lookot am. All the part dem so for motor wey wuna dey see am so, na that bonnet people dem. As wey dem don lock their store wey e no dey dem, but time wey dem be di work, when you go for that place, according to wetin wey DO sef sef e talk for we, na different thing. Dem say that place, total urban disorder. Na im mean say you go see oil for motor, e don throway for on top coal tar. You go see place outside na only spare part. Even place for motor sef for pass, you no fit pass for dey. Na for seka why that wey DO for Douala 2 e talk say wetin? Better say make e open the road. You dey see as wey road don clear now, no? The road e don clear fine, but before, you no fit see road as wey e dey free, for seka say that people dem for spare part, dem dey so so come shidon na for the place, dem dey make bonnet. So DO don talk say okay, than for wuna say make wuna send me for by force pension, make na me I come do am. Even as wey some bonnet people dem dey talk say dem don talk for dem say make dem pay some amount for money, na for seka say dem never pay am, na why that dem don come lock their bonnet place dem. But the DO don talk say na palava for urban disorder. Dem say dem dey disturb people dem, dey disturb road. Na for seka why that wey dem don lock people dem store for that side so wey dem dey call am say Nkololoun. Na for New Bell side dey. Yes, plenty plenty trouble for that side. Inside the week, tori wey plenty people dem don talk am, we don enter back. People dem for Bois des Singes, Wuna see am? Na people dem house dem that wey dem don level all thing for ground. All thing dem don level am for ground. Dem say dem dey for corner airport. Dem say aeroplane fit make mistake, e land for here, e kill people, people their things. Wusai dem dey? These people dem dey so so cry sotey now for seka say dem don chakara their land, and dem dey talk say people dem dey come chakara the land, dem make pacha, dem enter again for 6 kilometre inside their land. So all the people dem now dem dey cry, dem dey talk say make Nkunkuma sef sef put yi mouth for the palava. Some one dem dey wey dem dey ask na question. One dem dey wey dem dey sleep na for side wey dem don already comot zinc like this one so. Sotey now, chop dem dey cook am na for outside. Mami pikin na on top chair for open air for outside e dey give bobi for pikin. Mami pikin no get bed for sleep again, place wey sun e no go dey touch am. See side wey mami pikin dey shidon with water. You fit go carry catch fish for inside that water now so for Liongo village. We dey talk na say make we gomna e open e eye, shine e eye. This kind of road dem no get for be for inside here. National road, na national road this wey wuna dey tell we say 2035 we get for go for before. Eh, see timber dem dey pass, dem dey pass spoil the road again, wowo the road again. But wuna dey tell we make we dey shidon quiet dey look place. People dem wey dey use road, make wuna tell we as wuna dey suffer for that road. We dey waka only for seka say make we dodge because we small motor people. We dey waka for corner, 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 corner wey no dey for pass. So we dey beg council, make council help fix we the place. Make we know wey na only Cameroon government. Make council come help we fix the place. Because plenty people don get accident for here, don lost their foot dem. Wey no correct. We are almost go for here now because of the condition of the road. All of us, so we wan take na track. My brother, way the road dey so, I no know how I fit talk because the road dey so dey worry we. For night, you wan come so camion dey follow you come for your own side wey no dey wey you fit waka. For night, e be risky for here. E be for afternoon sef so. So my brother, e be fall for here the other day for here wey e nearly broke yi foot. Wey na only because say camion follow yi come for your own track. So we dey try for beg government, say make government try see into our own problems. Try for help we fix the road so that we go get better way for the waka. Because without movement, we no fit survive. Road don rotten, we dey suffer. Yes, we go go for that side for Stone Quarter for Tole. I dey salute all people dem for Tole. Dem dey call am whether na small London o, na small America o. We dey salute all wuna for that side for Tole. Stone Quarter. Na current rope that. Yes, na rope that for current wey e don troway for ground since. People dem for current, people dem wey dey look out light for country, all side sick dey follow dem. I say all side sick e dey follow dem. Na high tension rope that wey e dey waka for ground. You dey see am? Current dey so so pass for that rope, but the rope e dey empty. Dem want am say make person e come die for dey. When person e go die now, dem go come with win won, win won, win won. Dem come for come carry the person. See rope, current dey pass for dey. See electricity pole as wey e don fall jengu sotey e pass yi, e dey only kneel na for on top man house. Na man front door that wey pole don go tanap. When na some small breeze pass, for seka say old age don first catch pole wey no dey, pole e troway, rope on top yi, e dey waka for road like say e too e get right. Na small pikin their foot dem that. Big people dem, dem dey pass for corner dey. When current e shock man now so for that place, dem go talk say wetin? Dem go talk say dem no be sabi. And dem dey see am, dem dey enter for inside the quarter, give bill for people dem make dem go pay. But sotey now, dem never fit for do am. Na wetin? Wuna wan hear say people dem don die? Or na how? We no dey fit for understand wuna again. We no dey understand work wuna dey work. Pole e go fall, rope e go dey waka so, empty pole, empty rope with current for dey, wuna leave am. This one tanap for man e front door. See pole as wey e tanap, e don fall jengu, e dey rest e skin on top different man e front door. Wuna dey look am. Wuna sabi na for go give bill make dem pay am. Even when wey bill light e no dey, wuna go come again with bill say make dem pay rent for meter wey dem carry am. Make people dem for Stone Quarter talk for we for Tole. Even pikin dem wey dem wan waka fine, wey dem no be able to waka fine, dem fit pass through the cable. We fit shock some pikin na, e cause na disaster. Even for big, for small pikin, even for mami, even for papa. So we dey now for this situation so we no be safe. So the better so make people say at least Make dem show up, do something. Anybody, even motor, no be say anything. While wind wey be pass. So after that time, e draw down a lot of cables dem and all of dem give current. So that time, the authorities dem never pass around to do the work. So you see am so, e don pass 1 week wey e dey down now. Sabi say this high tension rope wey fall for that side so for Tole, for Stone Quarter, e no worry na only for other people dem, even business woman, e don make am business no dey go again for before for before. Make we hear yi. Wey be in charge of electricity for Cameroon. Make dem come help for move the pole. Na breeze, we know say na breeze can carry am, na natural disease, e can carry am. E destroy our roof. We dey even struggle to fix our business place. All this time, I cannot fix my home because of my business. For the sake of people wey dey stay and pikin wey dey run around, make dem come move this pole. Because we no fit dey sleep with this pole. Too many fire, too many fire. Yesterday, some dem come sef. We dey beg say make dem even come move am. Dem just pass like that and go. We beg say make dem come move am because e still be dangerous for we wey dey sleep for now. We no know where fire fit come. Very good. So we dey talk for big people dem for that side for wey dey dey look light for Buea side. Make dem go do their work. Make dem no wait sotey person die before dem carry win one win one say dem dey go carry die body, then dem try for work the work quick quick. Wuna go do the work, work dey wait wuna. Make wuna no shidon for office, air conditioner dey knack wuna. Wuna shidon for on top chair dey turn turn A1, A2. Wuna go work work for outside. Make we take wuna go for Mvangan. Na some other trong tori things wey pass too for inside the week. Na trong breeze, no be na any kind of breeze. The breeze e be get mind. Apart from say chakara house dem wey dey make am potopoto, e throway planti dem for ground, wey e make business people dem for that side for Ndege, for inside Mvangan subdivision, for hear bad. The breeze, e no only suffer the people dem na suffer am so. You understand? E move all thing for game. Block dem, all the house dem broke am. Even for inside bush, coffee dem throway am for ground. More than 150 people dem don shidon now so dem no get house. Zinc, e carry am go. E no left no one thing for back. I say the breeze get mind, even inside Papa God yi house. E no give sorry heart. I say the breeze enter for Papa God yi house, e talk say Papa God go do wetin? E move all zinc for on top church. E no fear Papa God yi house. You dey see am? Sotey DO sef sef for that side for Mvangan, e be comot, Amadu. Oga Amadu sef sef e comot. E come for come use e own krokro eye for chop Christmas, for see wetin wey breeze e don do am. Na for sika say dem dey for corner airport. Mattress o, other cargo dem, people dem dey ask na question. Next week Monday, third term e go start. Pikin dem wey dem don chakara their house dem, wey their school thing dem dey for inside house, how dem go do? Question. One dem wey dem don chakara house wey certificate dey inside house, how dem go do? Another question. For sika say dem dey for corner airport. Yes, for sika say dem dey for corner airport. Na for why that wey dem chakara their house. Wuna dey see am? But the airport sef sef wey dem dey claim say aeroplane fit by mistake e land, e kill people dem for outside. The airport better dey follow yi? Make we see airport. Airport sef sef better no dey follow airport when rain dey fall. Na yi that. Water no dey follow airport. Better e no dey follow airport at all at all. Place wey dem dey carry cargo dem, wey when aeroplane come, cargo dey pass pass. That place, when rain e dey fall, na different thing. You dey see am, no? When rain e dey fall, na different thing. Your cargo dem dey wet. If no be bag wey e no dey enter water for yi, all your cargo dem, water dey enter. Na yi mean say airport sef sef wey dem dey claim say dem wan look out airport, airport sef sef better no dey follow. I say better e no dey follow airport time wey rain dey fall. So we dey talk say make we big people dem, dem try for understand this kind of thing dem. E no fine say make you hurting people their heart. For sika say when your own sef sef e no better, better say make you shidon quiet than for say you go dey chakara people their house dem for outside, wey your own house sef sef better no follow you. Better no follow you. When cargo dey enter so, all your cargo dey wet. When rain dey fall, when e come na day wey rain dey fall, forget. All your cargo dey wet. Yes, na inside airport that. Na airport that. Anyhow, na Cameroon for all we. 2035. Cameroon Oboso. Cameroon Oboso 2035. Nkunkuma sef sef don talk am. But Nkunkuma, we no fit go for before when we still get this kind of road dem for inside Cameroon. Yes, na road this for Liongo village, Buea. We no fit go for before 2035. We dey for 2018. Na road this wey dem dey so so use am. Motor dem all dem dey wan come join for one small place. Na yi that. Motor dem wan join for one small place for pass. How this one e fit dey possible? Make you sef sef tell we how this kind of thing fit dey possible, say 2035 we go go for before when we still get this kind of road dem for inside Cameroon. Main road, na national road eh, no be na any kind of road. National road. See for here, okada man dey almost move okada man for game for seka say motor dey wan thief. Na see, na the okada man be get for pass so, motor be get for pass for different side, but motor too dey wan run comot for inside hole. Na yi that, na the okada man that with the people dem. Oil sef don troway for ground. We no fit go for before when this kind of road dem dey for inside Cameroon for 2018. Dem say 2035 na for emerge. Wusai? See the road dem. You dey see road? Big big hole. Good afternoon, country people dem. We glad for join wuna for this last time for the week for Equinoxe Tori House. Wusai people dem wey dem dey build Loum market dem don go? Na the big big question that wey people dem wey dem dey use market for Loum side dem dey ask am, as wey work for inside market e don stop. Inside tori for this afternoon, we go take wuna turn back for that side so for village for Liongo. We go so so talk this chapter for road, road for that place wey plenty accident dem dey don happen. We too, we go enter for Tole side, for quarter wey dem call am say Stone Quarter, for talk say wetin? Sotey now, people dem wey dem dey look out light, dem never so so pass for fix rope for cable for light wey e be troway for ground. All the one dem so, plus palava meeting dem wey bishop dem dey so so get am for that side for Yaoundé. Na yi we go talk am this afternoon. Tori dem wey newspaper dem too dey talk, sabi say we go bring am for wuna. Big Pa talk, e tell we say wetin? Say any goat wey e hear say lion dey for corner, then e shidon, e dey only laugh. Na for you for check the kind grass wey that goat e don dey chop am. I say any goat wey e hear say e dey so lion e dey for corner, then e no run, e dey only laugh na laugh. Na for you for go check the kana grass wey that goat e don dey chop am. Na Big Pa talk that for this afternoon. I dey turn back small time. We glad for join wuna again for this side. Tori for this afternoon go start na for Moungo Division. Wusai people dem wey dem dey build market for Loum dem dey? Why wey the work for that market e don stop? Big big question wey all man e dey ask am, answer e no dey comot. Make we go for Loum side, we enter for inside the market, country people dem. Sotey now, business people dem for inside that side for Loum, dem dey so so sell na for outside. Yes, dem dey so so sell na for outside with their umbrella. Na market that wey normal normal dem be don get for dey build market, but market e never so so finish sotey now wey we dey talk so. Wusai the people dem wey dem get for build the market dem dey? Mami dem, papa dem, business people dem wey dem dey sell inside the market, dem sef sef dem don tire the chapter. Since wey market, dem say dem dey make market, sotey now no man e never sabi side wey people dem wey dem get for finish that market dem don run go. Market, dem don only leave am so, even zinc e no dey dey. People dem wey dem dey make their business for market, dem dey only make business for outside. Na yi mean say when rain e fall, e knack dem, water enter for business thing dem. When sun e shine, e dry their skin, e dry too business. So people dem for Loum, dem dey ask na question: wusai people dem wey dem dey make our market store dem dey dey? Wusai dem don run go? Oga Mayor Guy Kouatey sef sef